cuchillo rojo en la puntita. ¿Dónde está el cuchillo? Allá con el... Alguien ni deja de grabar. Ya. ¿Este es pedacito? Qué rudo, eso puso más rudo que yo. Él sí que es rudo. El cuchillo, por favor, está bien la lola. Ya le salió el scout ya. No sabes nada que va a llegar el agua nuevito para acá. Y se va a apagar toda el agua. Ya está llegando, mira. Mira hasta dónde llegó allá, mira el nombre ese. No, hasta ahí, mira, ahí está el agua. Oh, shit. Ah, Ah, ya llegó. Está ahí al ladito. No, güey. Deberíamos haberlo hecho acá arriba. Yo le dije. Ahí agarró, Ya no se puede correr, ahí agarró, está haciendo humo. pero no ha prendido. Corta el palito, me corta el palito. Amigo. Gracias. Amigo. ¿Te lo parto? ¿Te cortaste? ¿Estáis bien? ¿Qué te pasó? ¿Te lesionaste? Una sillita. A ver, ¿te sangra? No. Le falta un poquito de aire a esta weá. Sí, espérate. Ahí está la Jamie, no se ve bien. Bien, ¿qué hace él?